Srangsalo TTAADC CEM Wngwi Swmai Tangmani Yakulo Bini Sak Baithangni Achukthaio Achukha Ketal CEM Runiel Debbarma Khum Yapharwi Kwtal CEM no Lamsogwi Naharkha Bodol ni Kubun Adongrok. Fil cukup berani TTAADC ni Kwtal CEM Tangmani Yakulo Sak Baithangni Achukthaio Achukha Kwtal CEM Runiel Debbarma taklai ni ADC hapango Kwtal slaimung nuksaka shikla phano sakangai tlangnani habubagrani naharmung tongmani haigano ADC no sakangai tlangnani hinkai shikla phano runani nangnai shepsap abo haigano akokno naragai taklai bisini ADC songbariwo shikla rokni bagai nuksaka dalbidal sakangmuni samohumung tubai faimani Awaikana asla Kwtal CEM Runiel Debbarma Bini Achukthaio Tangmani Yakulo bono Lamsogwi Naharkha joto MDC no khoboi Bodol ni Kubun Adongrok. Kwtal CEM ni Achukthaio Tangmani Yakulo tabu ADC amsani lukoroni bagai samohumo yago Naharkha ni bagai diarungsak Kwtal CEM Runiel Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang.